setv wuov kang oc, 27 ninh gorngv, mangc gaax, maaih qaqv maaih lingc nyei mienh yaac king njiec ndau, mborqv jaax nyei wuoqc ginc yaac zuqc mietc. Hnangv nor, Saulo caux Yo^naa^taan ziangh seix dongh Tin-Hungh ceix jienv Saulo yiem ziangh hoc mborqv jaax haaix dauh yaac hingh, benx mienh henv mienh, benx wuov za'gengh kaux duqv zuqc bangc duqv zuqc nyei mienh. Ninh wuoqc ginc yaac weic Tin-Hungh ceix jienv yaac maaih lamh longc, mborqv jaax haaix dauh yaac win-wangv zuqc sueih, win-wangv zuqc mietc. Mv baac ih hnoi taux ziangh hoc aqv, zaih deix nziouv deix maaih norm hnoi oix zuqc taux ziangh hoc. Gunv haaix dauh ndongc haaix henv, mv gunv haaix dauh ndongc haaix maaih lamh longc, yaac maaih norm hnoi benx setv mueiz nyei hnoi, oix zuqc king njiec ndau. Mbuo king njiec ndau liuz, mbuo nyei gong yaac setv mueiz aqv. Mbuo zoux nyei sic yaac setv mueiz aqv. Dongh mbuo zoux duqv cuotv buonv zeic nyei jauv yaac setv mueiz aqv. Hnangv nor se daaih gorngv mbuo ziangh jienv ziangh hoc, mbuo aengx maaih deix ziangh hoc, mbuo mv dungx dingh liouh zoux dongh wuov Tin-Hungh mbenc bun mbuo zoux, yiem dongh Tin-Hungh bun mbuo mbenc daaih bun mbuo yiem horpc nyei jauv, weic bun ganh dauh lingh wuonh nyei jauv duqv hingh jiex. Ih hnoi mbuo mv maaih sin seix nyei jaax hnangv Yo^naa^taan caux Saulo zuqc mborqv. Ih hnoi mbuo maaih lingh wuonh nyei jaax, mbuo benx lingh wuonh nyei baeng-bieiv maaih deix. Ziouv Yesu zoux domh baeng-bieiv, mbuo zoux baeng-bieiv gauh faix deix njiec daaih, maaih deix zoux baeng mborqv jaax lingh wuonh nyei jaax. Mbuo Ging-Sou benx mbuo nyei zuqc ndaauv, mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Mbuo Ging-Sou, Singx Lingh nyungc-nyungc benx mbuo nyei mborqv jaax wuoqc ginc. Ih hnoi mbuo hoqc naaiv yaac hoqc longc wuoqc ginc, mborqv jaax nyei wuoqc ginc, lingh wuonh nyei mborqv jaax wuoqc ginc. Mbuo yiem mv dungx yiem weic mbuo ganh, mbuo yiem weic jiu-baang, yiem weic zungv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, yiem weic benx yiem nyungc zeiv bun mienh buatc, zoux ziangh horngh, zoux horpc nyei jauv, maiv zunc seix zaangc benx da'yietv, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv da'yietv nyungc, tengx mbuo fu'jueiv yiem lingh wuonh mborqv jaax weic mbuo fu'jueiv, weic mbuo hmuangv doic, yiem weic daux gaux, yiem weic yiem cing-nzengc bun fu'jueiv maaih dorngx zuotc. Maaih deix ninh mbuo mv buatc ih hnoi mv baac mv benx nyungc, yiem jienv mingh, yiem horpc Tin-Hungh hnyouv gauh yaauc jiex. Maaih norm hnoi mbuo zuqc daic aqv. Mbuo yiem seix zaangc zuqc daic, mbuo yiem Tin-Hungh zuqc daic. Mbuo yiem seix zaangc weic baamh gen, weic zunc zinh zunc nyaanh, zunc mengh dauh mengh hoc, zunc baamh gen nauc nyitc nyei jauv yiem seix zaangc, meih daic maiv maaih yietc nyungc zengc njiec. Maaih norm hnoi meih zuqc daic, aengx baeqc baeqc daic hnangv. Mv baac se gorngv mbuo yiem weic Tin-Hungh, yiem nzengc nyei jauv, yiem horpc nyei jauv, yiem weic bun ganh dauh tiuv Tin-Hungh, ih hnoi jangx buatc mv lamh longc, mv baac mienh muoz-doic aac, maaih norm hnoi zuqc setv mueiz nyei. Mbuo yiem ih hnoi njiec nqaang maaih zengc mbuo seix zeiv yiem naaiv baamh gen, mbuo ziangh 30 hnyangx fai 40 hnyangx, maaih deix mbuo ziangh ndaauv gorx mv baac mingh taux tin-dorngh, m'deix hnyangx-daauh maiv yietc norm hnyangx-daauh, maiv yietc norm hlaax, benx maaih lamh longc nyei jauv zuov jiex mbuo mingh nzipc yiem tin-dorngh. Mv baac maaih deix mbuo mv duqv yiem lauh ndongc haaix, mv baac mbuo maaih camv nyei yiem tin-dorngh, weic zuqc m'deix ziangh hoc mbuo longc duqv daaih weic yiem horpc nyei jauv, zoux horpc nyei jauv weic jiu-baang. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Ziouv Yesu, ninh ganh laengz zuqc diex mungv, zuqc baamh mienh zorqv ninh dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh zoux doqc bun ninh ziouc kouv taux daaih.